Blessed Palm Sunday to each and every one of us. Kunanan ito'y Mateo 20 verse 9. Nadaydayaw ti anak ni David, impukpukaw dagiti tattao ang magmagna iti sangwanan ni Jesus. Ken dagiti sumursurot ken kuana, bendisyonan kumati Dios ti umay tinagan ni ti Apo. Nadaydayaw kumati Dios ket mamati akma invite tayo to'y tapno dayawan ni Apo Dios. Amen? Amen. Ket agbaynay sa tayo kanagsakan tayo nga kantaan ni Apo Dios, babaan dagiti nga naisagana kan kanta para ken kuana. Padayawan, katabok nga itumunggal may sakat pinili na nga o may tata. Amen ba? Amen. So tuloy tayo padayawan ti Apo babaan dagiti nga kanta. Let our praise rise to our God and King.
make us through. 'Cause when we see you, we find strength to face the day. In your presence, all our fears are washed away. They're washed away. Hosanna, Hosanna. You are the God who saves us. Worthy of all our praise. Hosanna, Hosanna, Hosanna. Come out your way among us. Welcome you here, Lord Jesus. Praises rising, eyes are turning to you. We turn to you. Hosanna. Yes, Lord. We turn to you, O Lord. Praise is rising, O Lord. Tarigagay mi, O Lord, nga sikat ti mapadayawan ti amin mi, O Lord. Because you deserve all our worship, O Lord, and praise. We worship you, O Lord. Hallelujah.
Hosanna in the highest. Iti daytoy nga kanito, madaydayaw ka. May tagtag ay itinagan mo. Katapo, ati kami nga sa tatakder, iti daytoy nga gundaway. Nga umasideg ken ka, babaan, kadagiti panangibalikas mi apo. Kadagiti ada, nga araraw mi. Katapo, agyaman kami. Tayo ti daytoy nga aldaw, ket naipay, nga iso, iti panagdayaw mi ken ka. Agyaman kami apo Dios, iti biyag, iti tunggal maysa kada kami. Ket sabay la kadi apo, takas lagi punda ka, iti daytoy nga panawon. Ket pudno nga sika, iti mangituray, kadagiti biyag ni. Tapno dagiti pagayatam, iso, iti maaramid. Kan kastamo tapo, nga iso da iti maibanag, iti panagbiag ni. Bendisyon na mga po Diyos, iti tunggal maysa kada kami, iti daytoy nga agsapa. Kan kastamo tapo Diyos, nga ipaay mo, iti nakasagana nga panunot ken puso. Nga dumngeg kadagiti panangisurum kada kami, manipod kadagiti sasaom. Isu nga dawaton mi nga iti Espiritu Santo, timang sukimat iti biag mi, katanyaman na po Dios dagiti makitam nga lapod. Kadagiti panagbiag mi apo, atoy nga si papakumbaba kami nga agpalinis ken ka. Tapno may kari kami nga naan-anay nga anak mo, iti sangwanam. Katapo Dios, bendisyonam dagiti kakabsat mi apo nga adda iti quarantine apo Dios. Ammo mi nga sikakat mas man nakabalin ka. Ngem iti virus apo nga iso iti gapuanan nga daduma kadagiti kakabsat mi. Kat adada iti quarantine ngem apo italok mi dakin ka tabigbigan mi nga sika iti man nakabalin nga doktor kan man nakabalin nga mangagas mi. Kasama tao Dios nga ikamang mi dagiti kakabsat mi nga senior citizen nga awan iti gundaway na nga makipagdaydayaw kada kami. Malagip mi da nga nitag-ay mi iti biag daken ka. Tabigbigan mi nga uray iti kaawan da iti daytoy nga panagdayaw mi. Iti puso da panunot da ket sila lagip daken ka. Kasamo to Dios nga ikamang mi dagiti amin apo nga pampamilya mi. Nga sika iti mangituray iti tunggal ama, tunggal ina, tunggal anak, tapno agtultuloy iti panaginayat ken panagmaymay sa kadagiti pampamilya mi. Kanuray pay apo iti daytoy nga iglesia, daytoy nga pamilya maapo Dios. Sika ko maapo iti agturay nga kankanayon kadagiti biag iti tunggal kamkameng tapno iti kastawa apo. Ada nga agtultuloy iti bilag mi nga agduras kas maysa nga iglesia. Bendisyon na mga po Diyos, oray pa, iti mangipay, iti mensahe, iti daytoy nga agsapa. Apo, kadagiti ngiwat na pulutam, tapno dagiti sasaom, nga kasapulan mi nga mangpapiksay, iti pamati mi, mangisuro kada kami, mangtubngar kada kami. Kat isuda apo Diyos, dagiti maibalikas na. Kastamot apo, nga dawaton mi, iti panagtignay mo, panangisaganam, iti panunot mi, nga siraragsak nga umawat iti panangisurom kan kastamot apo kadagiti puso mi nga si aayat nga mga ramid kadagiti nga sasaom nga mga ganmi. Madaydayaw ka apo Dios ket salamat iti daytoy nga aldaw nga panagdayaw mi ken ka ket dagitoy apo dagiti dinawat mi gapo ken babaan iti nagan iti Ama iti Anak ken iti Espiritu Santo. Amen. Our scripture reading is found in Matthew 21, verse 1 to 11. As they approached Jerusalem and came to Bethphage on the Mount of Olives, Jesus sent 2 disciples, saying to them, "Go to the village ahead of you, and at once you will find a donkey tied there, with her colt by her. Untie them and bring them to me. If anyone says anything to you, say that the Lord needs them, and he will send them right away." This took place to fulfill what was spoken through the prophet. "Say to the daughter of Zion, see, your king comes to you, gentle and riding on a donkey, and on a colt, the foal of a donkey." The disciples went and did as Jesus had instructed them. They brought the donkey and the colt and placed their cloaks on them for Jesus to sit on. A very large crowd spread their cloaks on the road, while others cut branches from the trees and spread them on the road.
The crowds that went ahead of them and those that followed shouted, Hosanna to the Son of David. Blessed is he who comes in the name of the Lord. Hosanna in the highest heaven. When Jesus entered Jerusalem, the whole city was stirred and asked, Who is this? The crowds answered, This is Jesus, the prophet from Nazareth in Galilee. The word of the Lord. One of the most celebrated kan isu iti as I've said, may sakadag iti pinaka-thrust iti daytoy nga panagpamati ti wa Kristiyano kat daytoy nga may baga nga Palm Sunday. Napay nga Palm Sunday, ta isu daytoy iti gundaway nga dagiti tattao nga nang welcome kani Apo Jesus iti daytoy nga gundaway. Kat kaya't kumbat man nga iistorya iti daytoy nga pasamakan na kadagiti first person nga kunada in preaching first person na narrative preaching. Kat iti daytoy nga pakaistoryaan na jay makaistoryaan na ngay kat maysa kadagiti disipulo nga inbaon ni Jesus nga napanang ala ijay urban nga pagluganan the donkey nga pagluganan ni Jesus. Kat kastoy ti panakaistoryana ditoy maysa nga disipulo nga napan ng kita iti daytoy nga inbaon ni Jesus nga mapan mangala ijay pagluganan na. May saak kadagiti disipulo nga inbaon ni Jesus iti mapan kami kuma ijay piyesta iti Paskwa. Kat daytoy gamin nga piyesta ti Paskwa, malagip ko nga isugamin ti naisursuro kinyami nga Hudyo. Nga mapan kami ta may sa kadagiti importante malaglagip mi dagiti haan nga natay nga firstborn nga anak dagiti apumi gapu iti daytoy nga Passover isu nga mapan kami man ijay Jerusalem nga diay ta isumot lang tinbaga ni Jesus ket bayat nga da kami ijay papan ijay Jerusalem di pagtengaan iti Mount Olivo ken ijay ayan ti Bethphage nga di nagapu kami gamin ijay Betania paapang kami ijay Jerusalem. Kat idi papang kami ta agatendar kami kuma ijay nga selebrasyon. Kat nangaganda giti tattao gayam nga umapan ni Jesus. Kat nangagda giti nga tattao di Jerusalem dagay da nararamid ni Jesus. Di panang agagas na daing kaskastana nga nang tartarabay kada giti tattao nang isurusuro. Kat adan nangaganda napan dagiti tattao na urnong di duma nga tattao sa Jerusalem. Ngam idi papan kami inbaundak ni Jesus kadwak di may nga kadwak nga disipulo. Kat kuna ni Jesus kada kami ang kayo ijay sangsangwanan na ijay pagunugan ijay Jerusalem. Taang kayo alan de may nga nakatali ijay nga urbon, donkey. Kat no adag saludsod kinya yung ibagayo nga ipan mi gamin ijay Dios ya apumi. Kat iso lang ti isong batyo. Kat di napan mi nga inala, siyempre nagtulnog kami kan Jesus. Kat napan mi nga kinita, Diyos to agpaiso nga warwarwarin mi di talenti urbon nga dijay. Kat di nakin bagi ko na no, apay dyan alam din yung kat insungbat mi lang matajin baga ni Jesus kada kami nga warwaran mi ta ipan mi man ijay apumi dididyuson mi kat isuat in bagami kat dagsaludsod manan day kakaruban na kat napanyatan aramiden nyo tahang kami gawin nga taga ijay nga nakita da iso nga in bagami latan ajin baga ni Jesus nga ipan mi iti Dios ipan mi kani apumi iti daytoy nga pagluganan na gamin nga umay kat gapu iti daytoy di inpan mi kan ni Jesus kat inikat mi dagiti di sa jacket mi nga ding inkabil mi mat ijay pagtugawan ni Jesus tabig-bigbigan mi God nga isuna iti mangidadaulo kada kami kat iti dito nga urbon nga nagluganan na kinakadwaan mi kakadwa dagay kakadwa mi nga disipulo iso nga di pa apan mi ijay nga umunag ijay Jerusalem amay nakita mi nga naghadado mo di tattao nga mang welcome kin kuana kat dagita tao mat di pag-unog mi ijay naoron na ganado da ubing, babakat, lalakay, ada sakit na, ada ngipon na, awan ngipon na, ada mamin dagita tao nga naornong ijay nga madati ganda ngay nga palm nga isu iti ibat-bati da, jibat-bado da, katanda ta, big-big-bigan da gamin nga isu na iti bagatayo nga arit dagiti Hudyo kat di paapan kami kitak dagay lalakay matlang ijay unag iti Jerusalem. Ada dagiti istorya nga sino da ito sino da nga tao. Kat oray dagay laklako ijay ayan ti market. Baga na nga agkasladag sismis nga una daga apay sino gamin da nga umay nga tao.
Tapos dagiti bay lang pangunag mi. Siyempre, dahawan mi ta, iturong mi gawd isuna nga mangibaga ka dagiti tao nga isuna ti ari dagiti Hudyo. Kat isu daytoy ti nanaramid mi. Kat inbagan dagiti tattao nga bindisunan ko mati Dios ti umay itinagan iti hapo. Bindisunan ko mati Dios ti ari ti Israel. Isu at inbagbagami metlaeng. Ta isumot ti naisuro kada kami. Kat iti daytoy nga rod nga panaguneg na nga nakalugan iji urbon. Kat inbagana metlang nga di kaagbuteng syudad ti Sion, ita umayen king ka ti arim. Sisasakay ti urbon ti asno. Tada ito'y gamin ti naisuro kada kami, dagiti insursurat kan inbagbaga dagiti da nga propeta nga nang nangagan mi. Nga da iti Mesyas nga umay, nga mang isalakan kada kami. Kat isuatin bagbagami ijay Jerusalem. Isu nga din munag kami, kitkitak na kita tao, ada dagiti si aayat nga agpukpukaw nga mang ibagbaga iti daytoy nga bindisunan niya po Dios dagiti amin nga masirigkin ko na. Kat adamot dagiti lalakay nga ungkurada ijay. Hindi ko nakitak nagay Pariseo, ada di igid. Ida di igid, dahil bagbagada manen nga apay. Sino aya dito manen nga umay, nyamanan dito nga ibagbaganan. Kat ni daman isunan. Kat kunana nga apay, sino dito, kita nyo ka di, surusuruto ng tisang alubungan, kung kunan dagi Pariseo. Nandi, dito yung nga tao kat, kinumkompromit, isurusuro na. Ibagbagan na nga isunat ti Diyos kat. Kung kunan dagi ti Pariseo nga dengdengga kakit-kitak isuda. Nga manyay kat, itagtag ay milata at isun nagarod iti ari nga patpatian mi. Dati account, dati nga disipulo nga ng istorya. Iji kapadasa na. Kat iji istorya, makita tayo nga iti panag-umay na, dagiti nga Hudyo matlaeng, no basaan tayo jay passages, especially dito yung nga sumarsaruno nga passage na, dagi nang ibaga nga, Hosanna! Hosanna! Ti Hosanna gamin kat kasla nga ibagbagam nga madaydayaw kasi ka ngay kat nangato ka nga tao. Hosanna, Hosanna. Adamot nang ti sumagmamano kadakwana nga hakadwan dagitihan nga mamatikin kwa na. Nga nang ibaga nga, crucify Him. Crucify Him. Katitiday to'y nga panag-unag ni Jesus. Dagiti pamati, dagiti da nga Jewish people. Ada iti Messiah. Kat isu na ngay kat agbalin nga military. May nga ari nga mang isalakan kadakwada. Kat he will turn over nya dagiti nga Roman Empire during that time. Ta dagiti mangidadaulo ije ngay kat dagiti taga Roma. Kat ti panangkita da adan ti ari nga isu nga mang isalakan kadakwada. No kitan tayo jay mapa iti daytoy nga madadal tayo. Kat asideg isu na iti kampo dagiti military, no, dagiti Roman soldiers. So, iti gamin nga account, mabasa tayo ti Palm, the triumphal entry, kadagiti synoptic gospels. So, nitatay na ibasa, iti Matthew chapter 21, verses 1 to 11. Na, mabalinmat lang nga mabasa in Mark 11, verses 1 to 11 mat lang. Kan kastamat iti Lucas, chapter 19, verses 28 to 40. Kan iti Juan, chapter 12, verse 12 to 19. Kat daytoy iti pagrugyanan na, kada tayo nga namati itata, mangipalpalagip iti daytoy nga pananglagip tayo iti Holy Week. No, apay nga Holy Week. Nya, iti Holy, kat naidaton nga aldaw nga panglaglagipan. So nga no Holy kat naidaton, nya consecrated, na isina. Kat kaduan gamin kada tayo, uray kada tayo mat nga namati na maminsan basta Holy Week, takot man bakasyon. Ngam sapay ko kada tayo nga namati, the Holy Week should mean dati nga pinaka-importante nga panglaglagipan tayo nga inaramid ni Jesus kada tayo. That's the essence of the Holy Week. Kat iti dito nga aldaw, we are entering the Holy Week, iso nga Palm Sunday, a triumphal entry. Nga isumot ti mang ipalpalagip kada tayo nga laglagipan tayo iti dito nga lawas. Iti dito nga nararamida ni Apo Jesus. Nga iso nga naibanag na matlaeng iti panag-ungar iti daytoy nga Domingo na. Others call it Easter but we call it Resurrection Sunday. Nga isu iti maysa kadagiti importante nga sursuro kada tayo nga namati. Kat iti daytoy garud nga panagad-adal tayo, iti daytoy nga Palm Sunday,
Ito ay bagbak nga marmarkaan na dati triumphal entry ni Jesus nga umunag iti Jerusalem. Kat ti Jerusalem during that time isugamin ti puso, kumbaga pinaka-capital nga city iti dito nga Israel during that time. Nga iso iti mangipakpakita iti ayan ti authority iti amin nga banbanag iti dito nga lugar iti Jerusalem. Kat isumot lang dito akas ni baktatay dito iti panglagip tayo ti aldaw iti panagunag ni Jesus di Jerusalem. So akas na ibaga itatay iti dito nga nagbiyahian da from Bitanya at ada di pagtengaan na di asidag ti Mount Olivo kat paapanda iti unag iti templo. Kat iti abay na iti dito nga templo kat iso di bagbak nga dati barracks dagiti da nga military personnel. Ada siguro kadagiti da nga tattao nga mangkitkita nga sumursurot iti kingkwana nga addan de Mesaya. Iso nga di iti paunag da iti Jerusalem. Kat apan kuma iti panangkita da kat umunag iti barracks. Iso na. Kat apan na nga talaga nga awanan na may katon da military authority. Iti da ito'y nga ayan dagiti Roman soldiers. Kat iti nakita na nga nakita na kita tao instead napan iso na iti templo. Ngayon naramid na no mabasa tayo to the next nga account. Apan na nga walin dagiti da nga gilaklako ijay dagiti dam amin imbaga nakat the temple is the house of prayer kunana apay nga araramidon nyo iti daytoy iti pagdaydayawan iti templo iti sinagoga kadakwada so ijay ti pagrugyan na ti panangadal tayo nga iti daytoy nga panagunag na iti daytoy nga Jerusalem kat iti panag-ari ni Jesus kat haan nga iti daytoy nga makitkita iti na materialan nga lubong. Katamu tayo tatanga, he did not come because of a political kingdom. Nga pa nagkumpanya, tapno ibutos da ngay kat iso na itagbalin nga ari. No, ang kat iso na sumublat, kadagiti monarkiya, tada jilinyana. Ngam kanya tayo nga namati na ilinyamat nga talaga, babawan iti pamati, iti dito nga panag-ari ni Jesus kani David. Ngam Jesus did not come nga mang-iset up iti dito nga political nga sistema. In may iso na dito ilabaw ti daga, tapno mabalbaliwan dagiti panunot tayo. Ti puso tayo, iti panagbiag tayo, tapno maisalakan tayo, manipod ka dagiti nga basbasol, nga mapaspasamak. Gapu iti panakatay, kan panag-ungar ni Jesus, kat adda iti panakaisalakan. Kat iti dito garod, may deklara, iti dito nga last week, nga ibagbaga tayo matlaeng, nga my kingdom is not of this world. Ti pagariyak kathaan nga day may papan itirabaw ti daga kuna ni Jesus. If it were, my servants would fight. My kingdom is from another place. Tanukas jay kuma, iti kababalin na, iti panag-ari ni Jesus. Makita tayo nga isukit din ti pag-aapaan, pagsusupyatan dagiti disipulo. Di ba? Napasamak di ayon. Kunan dinanang ni James kanidyan nga no pangkanto jay langit akat makanawan jay may isa, makanigid jay may isa. Kata niya, agtantan na butob de kakadwa ng hana siya ako ma. Nya? So no makita tayo nga kasjay kumati sistema na, nga no matay jay may sakat no sinod sumublat. Iti political system dito rabaw ti daga kasjay, di ba? No matay ni governor, matay ni kastoy sino nga sumublat. De political system eh. So nga oray dagiti daduma panunot nga kasjay ipanda ti simbaan, ipanda ti organization na, ipanda ti kinomkompormi. Iso nga di nga kapanunutan nga nainlubungan, iso mat i-apply da. Iti ayan ti pagarian ti Diyos kataan nga kasjay ti lakaran iti pagarian ni Apo Jesus. Kuna ni Jesus nga inmayak, tapno dito gamin nga pagariak kat it's in another place. Amo tayo nga dito nga rabaw ti daga. It's a temporary place. Iti mas importante nga mapanan tayo kat ti pagarian ni Apo Dios. Kat no adda ni Apo Jesus when Jesus entered our life, we are part of the kingdom of God. The kingdom of if heaven is in your heart, kuna nagarod. Gapu ka ni Jesus. Nga kunan dagitin manurat iti gospel. So nga dito iti parti tayo nga habang nabiyag tayo pa lang parti tayo iti pagarian ni Apo Jesus. Saan nga makita? It knows no borders. It knows no territories. But rather, it's fluid. Kaya't nangasawan, oray no ay napagarian ni Apo Jesus, kadagitam amin nga namatikin kwa na. No sarok ti logic kastoy. Inbaga ni Jesus, kanimbaga ni Pablo, nga iti bagi tayo, nga ikat templo, iti Espiritu Santo. Kat no kasi garod, kaya't nangasawan, no adda ni Jesus kada tayo,
Na-extend de nga templo, na-extend ti pagarian ni Apo Jesus. So ano kasi karon ti makikita tayo, iti nga panagbiag tayo. Ket no adda kayo kas pangarigan iti istorya. Iti nga panag-uneg ni Jesus iti Jerusalem. Sino ka nga ta kadag ito'y nga partina iti nga istorya? Aside from Jesus, kung namasak ni Jesus nga nagtugaw yung donkey, or mabalin nga si kadi donkey nga nagtugawan ni Jesus, tasaklat ti nanummo nga humble nga isu nga pag araramatan ti Apo, or mabalin nga ibagam nga si kadi disciples, nga kadwa ni Jesus nga umunag iti Jerusalem nga nangkadkadwakan nang sursurot ko ni Jesus. Uno si kada kay party ti crowd nga nangagandang umay ni Jesus ket excited na nga nang ibaba ti badbado da nagana ti palm tapno paunaganda ti makikita da nga ari the Messiah. Uno may sa kakadagiti tattao iti crowd nga agdwa-dwa sino da itoy agsalsaludsod. No dalakay o bing no si kadi ay adajay nga sino nga tada itoy nga tao. Uno may sakamat ka na nga ta kadagiti Pariseo. Ngahan nga mamati ka ni Apo Jesus. Nga iso na ngay kat Diyos. Kadagi crowd, ininalpas ti Jay, adadagit inang ibaga nga, ilansayo kit di isunan. Gaputahan da nga naawatan. Probably kas Jay. Ay na kayo ijay istorya. Who are you in the story? Who do you think you are in that story? So no kas pagarigan iti first nga Palm Sunday nga dijay nga umuneg da, imaginean tayo. Sino ka nga ta ijay? Are you the disciples? Are you the donkey? Are you the crowd? Are you the Pharisees? Ngamit iti makita tayo ito nga ikat adadagiti da nga salsaludsod iti panagbiag tayo. Ngamit iti central nga message na iti dito nga may turong iti panag-ungar ni Jesus on that Resurrection Sunday or Easter Sunday as they call it, is that God still loves us. Ay ayatan na tayo ni Apo Diyos. Kat gapu iti panag-ayat na nga dijayin, because of that, Christ allowed us to be forgiven. He came for one reason, and that reason is, for Christ also has once suffered for sins, the just for the unjust, that He might bring us to God, being put to death in the flesh. In may ni Jesus, tapno iasidag da tayo, kaniya po Diyos. Tapno maisimpa iti relasyon tayo, iti namarswa kada tayo. Nga isuti nang ipakita iti daytoy, kanang ibanag iti ayat niya po Diyos. Nga da tayo nga tattao kot saan tayo nga kaya. Nga isalakan ti bagbagi tayo, nga ipakita nga ayatan tayo ti Diyos, babaan lang iti kabaalan tayo. No dikat nakita tayo iti daytoy, gapu iti naramidan ni Apo Jesus. Matay iso na iti krus, gapu iti basbasol tayo. So no imaginean tayo, dagiti nararamidan, panpanunutan, maibalbalikas, uno araramidan pailaang nga basol. Malaglagip tayo kumadi naramid ni Jesus nga iso na ngaykat na parparigat. Ingga na nga mapan ijay kalbaryo. Ingga na iso na ngaykat na ilansa. Gapu ijay inaramid tayo, na panpanunot tayo. Kan ibanbanag tayo pa ilang nga basbasol tibiyag tayo. Di saan tayo pa nga namati? Nagadudag iti banbanag nga dadagsanan tayo tibiyag. Ammo tayo di konsensya tayo tagtimtimak ti Espiritu Santo nga basol day nga panunot, basol day nga aramid. Kat ibagbaga na nga palubos mo nga umunugak di tabiyag mo. Ay triumphal entry in your life. Mabalin itatangal daw, iso iti mensahe para king ka. May isa ka kadagi crowd nga, marigrigatan pa lang nga mang-awat no ape nga kasjay. Mabalin nga sumursurot tayo kaniya Apo Jesus, ta din makal tayo ti simbaan. Mabalin nga sumursurot tayo kaniya Apo Jesus, ta isuti na kasanayan. Mabalin nga sumursurot tayo, iti daytoy nga kuna tayo nga panagpamati kaniya Apo Jesus, ta ni parentes mo, kat namati. Noan na niya babarkadam, no apay nga sumursurot ka kaniya Apo Jesus. Hanto pa nga totally nga naawatan. Mayat dizay ta diti prevenient grace niya Apo Diyos. Ususaron ni Apo Diyos na gizay tapno yasidagda ka kinkwana. Ngamahaan nga iso di ti purpose ni Apo Diyos.
Iti kayat niya po Diyos nga iparik na, kada tayo. Mabalin, kada giti sumagmamano dito, ikan kada giti agbaybuya. Nga inkaron ni Jesus dagita nga nararamid mo nga basbasol. Kat no kayat mo nga malaganan kada kita. Mapalubusan kada kita tatibasol gamin kat kasla nga addiction da ita. Nya? Mabalin nga ipanakol pa iti may isang nga tao. Di mo ba alam na ako ang pumatay doon? Di mo ba alam na akong gumawa noon? It's self-pride. Or lust of the flesh and the lust of the eyes. Nga isuiti nang kukontrol kinkwana. No di kat makita tayo dito nga isuti nang nagbabiyag tayo ti kinasipngat. Nga ti kayat tayo lang ti surusurutan tayo. Dado matalaga pa nga involved da iti aramid ini Satanas. No, anda kita dado masurusurutan da lang iti flow dito irabaw ti daga. Kat anyang ay kat isogamin iti agos iti biyag dito irabaw ti daga di sumurutakmet. No kasi taramidan da kasi ti trend mat kapanak mat iti nga trend. Kasi mat ti aramid kasi mat ati surutok kasi ti lakaran kasi mat ati surutok. Kat mabalin niya kasjay iti kapanpanunutan tayo. Mabalin niya kasjay iti mapaspasamak kada tayo. Mabalin niya katungtungtung da kaniya po Diyos tatta. Kat iti dito yung holy season. Ngayon tayo laglagipan. May you welcome Jesus into your life. Dito yung holy season. Nuhaan pa yung totally nga isuna ti agturturay iti panunot iti biyag tayo. Mabalin niya tayo so iti bagbaga nga mensahe kin ka nga panakitungtong na. But maybe adamat iti ko nam nga awan nang nangagkodagitan nga sursuro amok dayta nang nangagkodagitan nga mabalin nga adagamin ti kauugali tayo ngay nga ti kayat tayo ngay ket datayo ti masurot di kayat tayo ti masurot han nga di pagayatan ni Apo Dios. So look at what the Pharisees in the story did. Di kayat da kuma han ta kasti garud ti lintag kasti garud iti bagbagana kasti ti din makalantayo nga actually threaten di position dagiti nga Pariseo during that time. Kat mabalin niya kasjay mat iti kauugali tayo nga dati pride tayo. Amok daytahan, nang nangagko daytahan. Ngamtahan tayo palang gayam nga talaga nga pinalubusan nga umunag ni Jesus. Totally itibiyag tayo. Kat mabalin nga ibagbagan aking kakabsat itatta. Iti daytoy. You know, dati kapadasan mi nga late nilang dati nga week. Agjo-joke kami, jay pamilyak. Kat kunagamin dati ni Chloe, kunana, ako nag-adalan natin, yung bubuyan na siguro. Kunana, Daddy, I am the boss. Kunana, Ate is the leader. Kunana, ate, kung tutudo na kanina is the leader. I am the boss, kung kunan ni Chloe. Kat kunakbat nga ng kantsaw, yes, you are the boss. Yes, your ate is the leader. But your mommy is the manager. But always remember, I am the owner. Maminsan di panpanunod tayo, talaga nga di kayat tayo ti masursurot. Di ko nga nakita nga, maminsan ti tao talaga, pride iti ingumun una. Kung naapakan yung pride mo, kalkaro kinya tayo nga ikordiliran, dadagay no anyo nga madmadlaw. Adda nga talaga days na isam sa baliwat nga pride tayo, maminsan. Ay, sino pa isa ay? Kunam, di ba? Di manglalamsit. Kat dito yung kauugali, dito yung ikat kinatao. Masursurot our own selfish desires. Pride. Isuti kayat ni Satanas, nga imula kada tayo kan isursuro iti dito yung lubong. Diba? Dagay buybuyan dagiti anak yo, di YouTube. Dagap apo. Ano makita yung ikat, oh, it's all about you, the celebrities, diba? It's all about you. It's all about me, I, myself. Di iti sursuron ti lubong, sika. Sika til kalaingan, sika napintas ka, prinsesa ka, ari ka, kasti ka. Because the self-pride niya, iso iti sursuro dating ngalubong kada tayo. But remember this, in surat ni Pablo, Philippians chapter 2, verse 5 to 11. Adda kumati kastoy nga attitude you towards yourself, nga mabirukan nyo kani Apo Jesus ko na ni Pablo. Nga uray no isuna, nga ikat may isa nga Diyos, in equality with God, in the form of God. Kat in pababa na itibagi na, He emptied Himself, kinosis, and taking the form, iti may isang nga tao, may isang ubing na anak, isuna iti kasjay. Nga, even to the point of ikaro na, physically itirigat, kat matay iji krus, nagpakumbaba isuna.
Isu nga kaslamat lang di panagtugaw ni Jesus iti donkey, apay nga haan nga horse. Ti horse kat natataer, di ba? Ti donkey kat, okay, kuna na lang iti nga kas nga manigrigatan nga pagluganan no nakakita kayon. Kat dagiti ari ti pagluganan dakat, di ba? No, kita nyo di image dakat, nagmametakder na nga nakalugan ti kabalyo. Nga mapay nga di donkey nga nagpakumbaba. Kahit na nga sawan isusuro na kada tayo mabalin kabsat, agpakumbaba kan tata. Haan nga di pride mo ti unaem. Haan nga di kayat mo ti surutem. Haan nga di diskartim ti surusurutem. Brothers and sisters, rely on God, not on your ability, not on your strength, not even di kinalaing mo, not even in your capability. Di laing ti agdiskarti dito, agdiskarti ijay. Not kadagiti ibagbaga dagiti tao, the fellow pilgrim in this world nga haan nga namati. Nor in the powers of this world, tagkamang na dagiti na espirituan nga banbanag. Adati kasting nga paspasamak. Tapno sumikat, tapno bumaknang, aramidan dati am amin, suruton na dagiti ugali. Nga haan mat nga may nuro ti pagetan niya po Diyos. Nor, dagiti material nga banbanag iti lubong, mabalin nga addaan ka, kat isut ipanpanakal mo iti panagbiag mo, ti kinabaknang mo. Mabalin mat nga ti koneksyon mo, kadagiti politiko, kadagiti na dumaduma nga koneksyon, ti polis, iti nonyaman pay. No, sino man pa'y nga tattao nga nangato, iti panangkita dagiti tattao. Kathaan mo nga iti panagpamatim kan panangtalok mo ko ni Jesus. You did not allow Jesus to be the King and Lord over your life. It's all the temporary things of this world. So, no may baga tayo nga it's ay deti garod kat aramidan ni Apo Jesus kada tayo. Jesus answered, my kingdom is not of this world. If my kingdom were of this world, my servants would have been fighting that I might not be delivered over to the Jews. But my kingdom is not from this world. It's beyond deti material nga banbanag deti rabaw iti daga. Where are you putting your trust? Is it in this world? Is it in your good looks? Thank you. Or maybe it's in your intelligence? Is it maybe in your influence? Or have you totally put your trust in Jesus? Will you allow Jesus nga umunag ijibiyag mo tata? Mabalin nga dati problema nga naipisikalan, mabalin nga dati problema nga relational, ti unag ti pamilya, katrabahuan, iji community, nga narigat nga masulbar. Kabsat oray niya ramidan ta narigat. Ngam ti maibagak lang ni Jesus, palubusam nga umunag di ta nga problema, tapno sulbar, tulungan da ka nga mang sulbar, iti day ta nga problema. Tapno haan ka nga madadagsunan, iti day ta nga dadagsunam iti biyag. Uno iti day ta nga pagtatrabaho, madatihan mo nga pagkinawatan. You allow Jesus to enter in that relationship, into your workplace. Most especially into your life. As these disciples, kasi mursurot ka ni Jesus, they found life. They found direction. They found purpose kaniya po Jesus. Isumat lang ti istorya iti biyag ko. Isu ti istorya dagiti kakadwa tayo nga sumursurot kaniya po Jesus. Sa ludsud kabsat, did you allow Jesus really to enter into your life? Or yung sarili mo pa rin ang nasusunod? Praying that you will allow Him to be your Master, your King, your Savior, and your Lord. Iti yung aldaw. O reno ko nato yung may baga tayo nga namati. Kabsat, it's not enough. Allow Jesus to enter into your life. Engage Him. Kadagiti inaldaw nga sangsangwam. Problema, biyag, una nyaman pa'y. Allow Him nga parti isuna. Iti am amin nga aramidam tapno iturong na ka. Iti kasayaatan. He is ready to enter your life right now, brothers and sisters. And to be with you while you live here on earth. Tapno na nyaman ti sangsangon tayo, kung sangon tayo pa'y, uray ti nga pandemya.
Adalatan ni Apo Jesus. Nga nang kan mangit itad tinamnama kada tayo. Did you allow Jesus to enter into your life? When Jesus entered Jerusalem, the heart of Israel, this time, ipalpalubos mo mo't ba nga ni Jesus kat umunag iji pusom, the heart of your whole being. Kat itiday ti garod nga naibingay itata. Mabalin nga adadag iti banag iti biyag mo. Or sika mismo ay kat iyawat mo iti biyag mo itata ka ni Apo Jesus. And allow Jesus to enter and engage. Han lang nga enter but engage. Kaya't nangasawan ni palubos mo nga makialam ni Jesus. Iti paspasamak iti biyag mo. Kat naramidam di jay. I assure you with God's word, ado dagiti banbanag nga isimpa na nga may turong ti kasayaatan para king ka. Adapay ti assurance na you're not just in this world, but you're part of God's kingdom for eternity. Diti mensahe kabsat itatangal daw. At mabalin nga sika kabsat di katungtungtong ni Apo Jesus. Mabalin nga sika, o di ka nga nakadengdengeg, o mabalin nga kadwak sika nga din makdakal ti simbahan. Or no anyaman pa iti dadu mga estado tayo iti biyan. Ngam dito ti mensahe kakabsat. May baga tayo kung mga genuine, Hosanna! Hosanna in the highest. Sika Apo Jesus ka talaga iti ari, iti biyag ko. Sika nga talaga, iti mang iturong kinyak. Sika nga talaga, iti Diyos ko, iti biyag ko. Katas you would reflect and sing. Kat no si Kati Jay nga katungtungtong ni Apo Jesus. Rugrug-yam nga makitungtong, makisao ka ni Apo Diyos. Iti panunot mo, iti riknam. Nga, wen Apo, kasapulan ka. Umunag ka dito ibiyag ko. Makialam ka dito ibiyag ko. Iti relasyon ko, iti aramid ko, iti panunot ko. Iti paspasamak, iti biyag mi. Iti dito yung pisikal nga riknak. Iti dito yung nanyaman pa yung dadagso ng iti biyag kapsat. Allow Jesus to enter into that scenario in your life. And most especially, iji pusom. Itatangal daw, the heart of your being. And He will give you the reason for living. At isuna nga talaga. Isuna nga talaga. Isuna timang itad titiyag kada tayo is the way, the truth, and the life. I see the King of Jesus. When Apo, the whole world shakes, the whole earth shakes. Sika Apo Jesus, Diyos. Salamat iti asim, parabor mo. Salamat iti daram nga mangugas ti basbason mi. Isu Apo iti kayat mi nga ibaga, kayat mi nga ibalikas itatangal daw. Hosanna, Hosanna, Hosanna in the highest. Hosanna, Hosanna, Hosanna in the highest. Makitungtong kakabsat ka ni Apo Diyos. Bagam Apo, kasapulang ka ni tibiyag ko. Kasapulang ka, itatay tibiyag ko. I see a generation Parti kami Apo, iti na ito'y nga gundaway. rising up to take their place. Isunitari gagay mi nga maibanag mi. Nakaparsuan mi. Katiso Ama. Haan nga nagiti pagpagimi, no di kat para ka. I see a purified Well, Lord, taligagay mi ti pa nakabalbalo yung mga usto. as we pray. So Apo, di taligagay kararag mi. Balbaligas mi tatapo. So tidawat kan kararag mi. Ibagbagamit at tapo. Hosanna, Hosanna, Hosanna in the highest. Muna po, isumumati
ititarigagay mo kamsat, heal my heart, O Lord. Here I am. Come into my life. Come live in me. Mabalin nga iso ti kararag mo itata. Mabalin mo nga usaron, aramaton. You can use this prayer. Or you can pray on your own. Lord, kasapulang ka. Enter into my life. Enter into the scenario of my life right now. Ikararag tayo. Lord Jesus, salamat tinaramidam idi. Di panagbiag mo yung panakatay mo di krus. Kabuti basbasol mi. Kat nagungar ka. Apo Jesus, kasapulang ka itibiyag ko itata. Hindi natin nga mapaspasama kinyak. Di mapanpanunod ko. Ura iti natin nga napadingan is desisyon ko tibiyag. Tulungan da. Umunag ka apo itibiyag ko. Hindi natin nga relasyon ko doon nagti pamilya. Nadu mga tattao ngahan nga nasaya ato. Umunag ka apo. Si ka ama iti pangikamangak iti na ito'y. Katikamang kong hingka iti natin nga biyag ko. Katatangal daw. Umayang ka dito ibiyag ko. Umunag ka dito pusok. Sika ti ag-ari iti biyag ko. Sika iti Diyos ko. Isu ti kararag ko itanta. Isu iti tawat ko itanta. Tapno makita ka po. Iti rito nga panagbalbalaw nga isu nga tarigagay ko. Nga nabayag ay kararag ko. Awan imposiblikin ka po Jesus. Na ito iti dawat ko. Ito iti kararag ko Kat isu iti dawat ko matlaang. Kat isu iti dawat ko kani kararag ko itanta. Kat isu matlang ama iti magbaga. Kat isu ama iti magpagami. Dawat ni kararag ni. Kat Lord ito'y taramitan ko iti panagbiag niya. Yes, Jesus. Show me how to love like you. How to love me. Yes, Lord. So ako, come to our lives. Break my heart for what breaks yours. Everything I have for your kingdom's throne. As I walk from earth into eternity. Yes, Lord. Kararagmi nga may bagami ang amin genuinely. Hosanna, Hosanna, Hosanna in the highest. Yes, Lord. Parte kami kumanga may bagbagang. Genuinely. Di ba nagdag ni may bagami kasi kahit ti Diyos kan ari ti biyag mi. And we say, Hosanna, Hosanna, you are the King of Kings, the Lord of Lords, in our lives, in my life. Isong umaapo, ti kararagmi kan dawat mitata, nga may bagami, genuinely. In your precious mighty name, idawat mi na ito'y. Thank you, Jesus. Amen. And amen. May you have welcomed Jesus. May you allow Him to enter into your mess right now in your life. And you will have a victorious life in Jesus. Let us recite our affirmation of the confession of faith. We believe in, O God, the Father Almighty, maker of heaven and earth, and in Jesus Christ, His only Son, our Lord, who was conceived by the Holy Spirit, born of the Virgin Mary, suffered under Pontius Pilate, was crucified, dead, and buried. He descended into hell. The third day He rose again from the dead. He ascended into heaven and sits at the right hand of God, Father Almighty. From there He shall come to judge the living and the dead. We believe in the Holy Spirit, the holy Church of Jesus Christ, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and the life everlasting. Amen. Kararag tayo. Ama, salamat iti daytoy nga gundaway. Tuloy mo apo nga makitungtong kadagiti tumunggal maysa nga inmay iti daytoy ken nagbuybuya iti daytoy nga serbisyo.
Nga iti daytoy nga panagdalyas at may iti daytoy nga lawas in this Holy Week. Makita mi Apo nga sika itagbalin nga Dios iti panagbiag mi. Kat mabigbig mi nga sika ti ari iti biag mi. Kat sika ti sursuruton mi nga ari iti daytoy nga panagbiag mi. Uray iti dayrabaw ti daga. Salamat Apo iti naramidam iti panagbiag mi. Idawat kong agtultuloy Apo iti pananglawlawag mo pa'y kadag iti kasapulan ti panakalawlawag. Kadag iti ti panpanunot mi nga kapamilya mi, nga kasapulan da iti panakaliwliwa, kasapulan da mo't Apo iti panakaiturungkin ka. Idawat mi matlang Apo kadag iti kakadwa mi, babarkada mi, katrabaho mi, nga haan pa nga namatikin ka. Kat isumot lang Apo nga ipalubos da nga umunag ka, iti puso da, iti panagbiag da. Kat ikararag mi nga makita da ti nararamid mo nga nasaya ti panagbiag mi, iti panangbalbaliw mo kada kami. Baga po iti parabor mo kat isumot ko maapo iti mapadasan. Dagiti nga kapamilya mi, dagiti nga babarakada mi, dagiti nga kakaaruba, dagiti nga katrabaho, kung sino no, dagiti da dumapay nga tattao Apo nga makadkadwa mi tinaldaw-aldaw. Salamat Apo Jesus. Kat iso daytoy iti dawat ken pagyamanan mi as we malagip Apo iti daytoy nga Palm Sunday. Kat salamat because we have marked our life. Ngay palpalubos ka umunag kamot iti panagbiag mi. Lagi pon mi tinaramidam ora iti daytoy nga Holy Week in this holy season that this is the heart of our Christian belief. Kat isumot lang Apo iti pagtalkan mi. Daytoy garod iti pagyamanan dawat ken kararag mi. Tinagan ti Ama ti Anak ken iti Espiritu Santo. Amen. Kawatok nga, encourage ko dito mong galmay sa nga tumakder. Kasaragsakan tayo nga padayawan ti Apo babang dating ang himno. Akas affirmation tayo ti pamati tayo kanya. Know not why God's wondrous grace to me He hath made known, nor why unworthy Christ in love redeemed me for His own. But I know I have believed, and I'm persuaded that He's able to keep that which I committed unto Him against that day. I know that how His saving faith to me He did impart, nor how believing in His word brought peace within my heart. But I know I have believed, and I'm persuaded that He's able to keep that which I committed unto Him against that day. I know not how the Spirit moves, convincing men of sin, revealing Jesus through the Word, creating faith in Him. But I know I have believed, and I'm persuaded that He is able to keep that which I completed unto Him against that day, unto Him against that day. Sapay kuma, tati Diyos, sa gubayan ti talna, ipaay na kada kayo, iti amin na naimbag, abanag, akasapulan nyo, tapno maaramid yu, ti pagayatan na. Sapay kuma, taramida na, kada tayo, ti makaparagsak kenkwana, babaan ka ni Yesu Kristo, isu ang madaydayaw, ti agnanayon, nga awan, ingana na. Amen. Amen.